Цӕрӕнбонты ӕххуысмӕ фенхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ цӕй тыххӕй? Хуымӕллӕггаг Илья Тваури цы уавӕрты цӕры, уыдонӕй зӕрдӕ бауазал вӕййы, фенын аккаг сты. Иу агъуысты цӕрынц фондз бинойнаджы. Ӕнӕ хъарм, ӕнӕ дон, ӕнӕ ӕмӕ бынтон ӕвадатӕй. Уӕдӕ цӕрӕнуат дӕр сӕхи нӕу. Цы сын баххуыс кӕндзӕн ӕмӕ ма йӕм цас ӕнхъӕлмӕ кӕсой, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ныр 30 азы Илья Тваури йӕ бинонтимӕ цӕры зын уавӕрты. Хӕдзары къуымтӕм куы акӕсай, уӕд зӕрдӕ ныккӕрзы. Къултӕ схъуына сты, згъӕлынц. Кӕд цард раджы аивта ӕмӕ алы хӕдзары дӕр ныртӕккӕ дон ӕмӕ ӕрдзон артаг ис, уӕд ацы бинонтӕ уыцы удӕнцойӕ цух сты. Ахӕм уавӕрты гыццыл агъуысты цӕрынц фондзӕй. Фӕлӕ сын тагъд ацы хӕдзар дӕр нал уыдзӕн. Йӕ хицау сӕ домы, цӕмӕй йӕ суӕгъд кӕной. Бинонтӕ Хуссар Ирыстонӕй нӕуӕдзӕм азты ралыгъдысты. Ӕрбынат кодтой Хуымӕллӕджы. Уӕрӕсейы гражданинтыл бинонтӕй банымадтой ӕрмӕст сывӕллӕтты. Ильямӕ йӕхимӕ суанг паспорт дӕр нӕй, афтӕмӕй нӕлгоймаг йӕхи Афганистаны хӕсты ветеран хоны. Туаты чындз дӕн. Мӕ мӕ лӕджы бинонтӕ цӕрынц Хуымӕллӕджы. Самани дуры. Ӕмӕ сын нӕ сӕм гази, мӕ хицаумӕ гӕххӕттӕ нӕй. И хотим восстановить паспорт. Мӕнӕн хца нӕ домы, йед кӕны. Мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма нын нӕ хицауад уымӕй фӕкӕсӕд. Четыре года прожили, потом сюда как-то... Да, через знакомую. Получается, он с двумя сыновьями здесь? Да, с двумя. А как вот сыновья работают или чем они? Не, они тоже инвалид, инвалиды. Бинонтӕй кусы ӕрмӕст Ильяйы цардӕмбал, ӕххуыс ма сын кӕны сӕ хистӕр лӕппу, фӕлӕ нӕ республикӕйы нӕ цӕры. Хистӕр лӕппуйӕ уӕлдай ма сын дыууӕ фырты ис, уыдон дӕр ӕнӕниз не сты, сӕ бон кусын нӕу. Инвалиды ӕвдисӕндар райсын сӕ бон нӕу, ӕхца сын ӕппындӕр ницӕмӕн фаг кӕны. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ бахастой сӕ курдиат, цӕмӕй сын баххуыс кӕна. Данная семья Ацы бинонты уавӕримӕ зонгӕ стӕм. Материалон ӕххуысы тыххӕй нӕм сӕ курдиат балӕвӕрдтой. Фӕнды сӕ сӕ цардыуаг фӕхуыздӕр кӕнын. Ӕххуысагур Битарты Вячеславмӕ фӕцыдысты, сӕ курдиатмӕ ӕркӕсын бабар кодтой фӕллой ӕмӕ социалон райрӕзты министрадӕн. Ныртӕккӕ ӕмбырд кӕнӕм ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ, цӕмӕй сӕм закъоны бындурыл фӕкӕсӕм. Бынӕттон администрацийы сын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй хъӕуы бюджеты вналӕнтӕ сӕ хӕрзтӕй не сты. Уымӕ гӕсгӕ бинонтӕм сӕ бон фӕкӕсын ницӕмӕй у. Ныртӕккӕ Илья Тваурийӕн йӕ бон медицинон ӕххуыс райсын дӕр нӕу. Ныфс ӕй ис, кӕй йӕм фӕкӕсдзысты, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Тинатин Музашвили, Мӕхъиты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.